Es Nochebuena y tengo hambre. Y si usted fuera tan amable, yo quisiera pedirle que... Con todo gusto. Feliz Navidad. Venga y a ver si trabaja el año que viene. Usted me ofende, señor. ¿No me dijo que tenía hambre? ¿No es por eso que me pedía? Yo no pido caridad. Le pedí a la hora porque quiero saber si es hora de cenar. Ah, vamos. Sí. Yo no trabajo ahorita porque estoy en huelga. Las 9:20. Muchas gracias, señor. Felices Navidades. Y vámonos. Toma, sonso. Suato, va, vieja. Ahí vas, pides, te dan y se te sube lo digno. Toma, por idiota. Ay, sí, sí. Yo no soy por diosero. Eres la divina garza envuelta en huevo. Pero sí, ¿cuál huevo? Quietas, quietas. Ay, si ya me lo hablan. Ay. Pues ay. Uy. Si yo me aguanto, ¿ustedes por qué no? Si ni dientes tienen. Este bárbaro. Vaya, nada más esto me faltaba. Ya va a empezar la agüita otra vez. Oiga, yo no. ¡Ay, tacos! ¡Calientitos hay tacos, mi mamá! ¡Tacos de puerco y puerca! Ay, señor Don Sapo, ¿cuánto bailan los taquianos? A pesar. ¿A pesar? ¿Y no hay de a 20? ¿De a 20? ¿A poco cree usted que la carne me la regalan o qué cosa? ¿Y a poco cree usted que el hambre la compré o qué cosa? Y hace poco que se perdió un perro, ¿eh? Un perro flaco. Un perro que parecía arpa y a mí se me hace que anda bailando aquí en la manteca. Cállate la boca, ahorita doy tu taco. Y conste que nomás porque es Navidad. ¿Ah, sí? ¿De qué lo quieres? De todo. Lo quiero de orejita. De bofe, de nenepil, de nana, de libro, de lápiz. Lo quiero también con 3 tortillas atravesadas y harto, harto jitomate y lechuga. Y quiero... Aquí está. Ay. ¡Ay, tacos! ¡Calientitos de puerco y puerca! ¡Tacos, miren más que tacotes! ¡Ay, tacos! ¡Calientitos de puerco y puerca! ¡Tacos, miren más que tacotes!
Está bueno, toma. Dale dos mordiditas. Pero si te dije que nada más le dieras dos mordiditas. Pues si nomás con dos me lo tragué todito. Ay, pero ese era taco. Para comérselo más despacito. Era un taco de Navidad. Era un taco. Un tacazo. Perdóname, es que creí que todo era para mí. Sí, era todo para ti. Te lo trajo Santo Claus. Que la niña es cierto, ni hay Santo Claus. Shh, cállate la boca. Que no crees en Santo Claus. Yo soy Santo Claus. Ando un poco chamagoso porque me meto por las chimeneas a dejarle los juguetes a los niños y me ensucio. Aquí estoy de incógnito, viendo cuáles son los niños que se portan bien y cuáles se portan mal. Pero yo soy Santo Claus. Mírame a los ojos. Mírame, mírame. Mírame. Mira cómo tengo barbas. Sonando cascabeles, contento en mi trineo, yo traigo mis regalos y vengo de paseo. En esta noche linda de blanca Navidad, cargado de regalos, pues soy San Nicolás. Mis barbas son de nieve, de azúcar y cristal, y a los que me escribieron yo vengo a visitar. A darle sus regalos, mas si se portan mal, entonces no me esperen, se va San Nicolás. Millones de juguetes les voy a regalar, barquitos y aeroplanos, pistolas y mil más, canicas, trenecitos, robots para jugar, para sus amiguitos les trae San Nicolás. Toma, esto es por haberte portado bien, pero a nadie le digas que yo soy San Nicolás. ¡Ay! ¡Ya me robaron el juguete de mi hijo Carlito! ¡Córrele, córrele! ¡Pélale! ¡Vete a dormir, angelito negro! ¿Quién me manda a ser caritativo? Pesos, orégano legítimo. ¡Qué barbaridad! Esto vale lo menos 573.95. 573 veces gracias, Dios mío. Muchas gracias. Esta es la recompensa por haberle dado el taco al chavalo. Muchas gracias. Perdóname que ya no te siga dando las gracias, pero voy a... Thank you.
20 pesos 80 centavos. Cóbrese de aquí. Su moneda es falsa, joven. ¿Qué? ¡Que es falsa! Pero oiga usted, si esto ya me lo encontré, es el premio por mi buena acción. Yo la levanté, estaba en... Pues, ¿para qué anda usted levantando falsos? Pero es que... ¡No! ¡Socorro, guardia! ¡Por favor! ¡Me roban! ¡Deje eso! ¡No! ¡Sinvergüenzas! El pago por mi acción buena. Yo soy un hombre libre y puedo ir a donde quiera. Precisamente por eso no puede entrar aquí. Oiga usted, ¿y la comidota esa que llevaban para adentro? Es la cena de Navidad para los presos. ¿Ah, sí? Pues apréseme. Deténgame. Métame, pero ya. No se puede, no se puede, hombre. No sea así, hombre. Si quiere unos 3 meses. Bueno, le hago una rebaja, 1 mes. Mientras pasa el invierno, que es muy durazno. Bueno, siquiera métame por 15 días. Oiga, métame siquiera por esta noche. Es Nochebuena y no tengo con quién pasarla. Ni siquiera Santo Claus es mi amigo. No, no moleste, estoy de guardia. Lárguese, hombre. ¿Le da lo mismo que me largue para adentro? ¿Qué pasa, hombre, aquí? ¿Qué? Nada, que este señor me quiere dejar escapar y yo no me quiero ir. No le crean, está loco, sáquenlo. No es cierto, auxilio. ¡Socorro! ¡Me quieren dejar libre! ¡Justicia! ¡Exijo justicia! ¿Qué pasa? Este hombre que es un caso, señor juez. ¡Ah, usted es el juez! ¡Pues exijo justicia! Y se hará. Ya les he dicho a ustedes que están prohibidos los malos tratos. Quedan arrestados los tres. Oiga, no. ¡No! ¡Si es que yo fui el culpable! ¡Yo soy el único culpable! ¡El pleito es que... es... No, señor. Lo vi con mis propios ojos. Y usted puede retirarse. Pero, por favor, métanme a mí. ¡Tengan la bondad! Señor juez, ¿qué, el hambre no es un delito? Es solo un síntoma de buena salud. Achis, pues cómo estoy yo saludable. Bueno, pues yo tengo que saber lo que es un delito. Léalo en el Código Civil, aquí lo tiene. ¿El Código Civil? Por matar en legítima defensa, libertad inmediata. No, ese no me gusta. Por matar en defensa del honor, libertad absoluta. Ese tampoco. Caray, cómo cuesta trabajo ser delincuente. Por homicidio en riña, de 3 a 12 años. Me gusta, me gusta. Por homicidio con premeditación, alevosía y ventaja, de 5 a 20 años. Bueno, bueno. Pero exagera un poco. Se castigará de 3 a 6 meses de cárcel al que... Muchas gracias, señor juez, muchas gracias. Ahorita nos vemos. Que me vayan preparando la cena. Corre, voy, sí. ¡Libre! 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 ¡Ándele, vecino! Mire, ¿qué pues? ¿Quién fue? ¡Ah, la duda ofende! ¿No vio quién hizo esto? ¿Cómo voy a ver si fui yo mismo? No se haga chistoso. ¿A poco se iba a quedar ahí paradote? El culpable siempre huye. Sí, pero yo soy un delincuente honrado, por eso no huyo. ¡Libre! ¡Libre! Bien, decía yo, te agarré. Pero, oiga, pero si yo soy inocente. ¿Inocente? ¿No le da vergüenza andar rompiendo vidrios y a su edad? ¡Yo lo quebré! Yo, hombre, le estoy diciendo, vecino, que yo fui. A mí métame al bote, si no, no sé, no. Mire, el aparador está allá. Yo ya traía el ladrillo en la mano. Yo caminé hacia allá.
Desde aquí tomé puntería. No es que presuma, pero tengo mi estilacho. Luego, calenté el brazo. Afiné la curva. Y ¡pácatelas! Ahí me les traigo a Annie, le di en la torre al vidrio. Estése quieto porque le va a costar caro. Caro el caviar, mamá, yo soy barato. Oiga, este idiota me viene molestando. ¿Es que no hay garantías para una mujer decente? Por supuesto, señorita, para eso estamos. Señor, pero yo no hice nada malo, la señorita es mi novia. Miente, yo ni lo conozco. Acompáñeme, jovencito. Así aprenderá a respetar a una dama. ¿Pero y a dónde me va a llevar? A la cárcel, por faltas a la moral. Vamos. ¡Qué mango! ¡Qué mangote! Bueno, para mi frutería. Si como caminas, corres, aquí está tu Satopec, preciosa. Y si no te gustó, quéjate con el azul. Ahí está el gendarme. Ándele, avísele. Shh. Sígueme, chato. Circular monedas falsas de 5 a 10 años. ¿10 años? Bien vale una cena 10 años. Aunque me fusilen, yo sé. ¡Fuera! ¡Fuera de aquí! ¡No se admiten vagabundos! El señor desea cenar todo y un cafecito de postre inmediatamente o antes, si es posible. ¿Cómo no? Mejor antes. En este momento, señor. ¿No lo pudo haber notado dentro de 10 minutos? ¡Fuera! ¿Ya ve lo que hizo? ¿Ya ve? ¡Ay! ¡Ay! Usted tiene la culpa por no darle de comer al hambriento. ¡Él fue, señor! ¡Él fue! ¡Él la empujó! ¡Sí! Es... Hijito, imponle un correctivo al responsable de esta travesura. Sí, papá. ¡Dame mierda lo que dice! Thank you.
me siento fuerte como para ser un picadillo de gendarme. Y que me agarren y que me encierren, quieran o no. ¿Y para qué si ya comí? Y bien comido, la vida es bella. Y la cárcel fea. Qué linda noche, ¿verdad, mi vecino? Y toda es mía. Me la trajo el niño Dios de Nochebuena. Porque sabía que no había nada que le gustara más a un vagabundo. Vagabundo como yo. ¡Qué noche! Satisfecho me encuentro yo ahora, pues a pesar de todo comí. Mientras tenga el estómago lleno, me parece que soy tan feliz. Cuando voy caminando en la noche, me conformo mirando el gas neón. Mientras otros pasean en coche, yo tengo que irme de mosca en camión. Pero a pesar de todo esto, no quiero, ni pienso, ni debo trabajar. Pagar y caminar, así yo soy feliz y no tengo que trabajar para vivir así. Puedo viajar debajo de un vagón con más confort que el auditor fumando el humo del tren. Llegar a un parque y sentado vagar la mente sin fin. Leer un diario atrasado que para mí es un notición. Vagar sin descansar. Y al pasar frente a un restaurante donde venden pollo asado, el menú que está anunciado me lo empaco con la imaginación. Todos se levantan temprano y luego van a trabajar. Los pájaros cantan alegres y yo me dedico a vagar. Reír por no llorar. Quiero reírme a carcajadas, que ya me importe nada. La vida está muy cara, no me importa, pues vagando soy feliz. Vagar y caminar, así yo soy feliz. Vagabundo feliz, vagabundo feliz. Thank you.
los mismos que tengo de andar vagando. Pero no es que te olvidara. Mi mamacita me decía que tú estás en todas partes. Y yo te veo todos los días. En el campo, en las flores, en las nubes, en el canto de los pajaritos. Ahí estás tú, como en todas partes. Pero aquí es tu casa. Y si estás allá, aquí recibes. Perdóname que venga en estas fachas, Diosito. Pero sabes que este tacuche lo conservo de recuerdo, Diosito. Y no me quiero deshacer de él. Además, tú siempre dijiste, bienaventurados los pobres. Créete bienaventurado soy yo, Dios mío. Si supieras esta noche, tantito más y tan poco seno. ¿Te acuerdas de mí? ¿De aquel que fui yo, la chiva? Ese era yo. Ese era yo. He cambiado mucho, Diosito. Mucho he cambiado. Hubo un día en que tuve otras cosas. Una madre. Amigos. Ambiciones. Y hasta la patas de hilo. Teresa. La chamaca de enfrente. ¿Te acuerdas? Fuimos novios una semana. De esto hace 20 años y todavía me acuerdo. Tenía la naricita así para arriba. Y los ojos de capulines, pelones, pelones. Y aquel beso que me dio cuando le pegué al toro loco porque le estaba jalando las trenzas. Me puso un ojo de cotorra. Pero ella me besó y se puso roja, roja, y se fue corriendo con harta vergüenza. Y yo anduve todo el día, ese y muchos otros, y hasta ahorita. Y cada vez que me acuerdo, como loco, todo suato, como caminando para arriba entre nubes. Pero, de repente, zas, al suelo. Todo acabó para mí el día en que... Así. Todo fue como una horrible pesadilla de la que no puedo despertar todavía. Y me quedé solo para siempre. Ya ni su imagen bendita me acompaña. Por más esfuerzos que hago por acordarme de ella. No, no, no puedo. Solo veo unas manos blancas, suaves, que me acariciaban. Y unos ojos color de ternura. Ya sé que ese no es color, pero no me acuerdo que tuvieran otro. Y me veían hondo y profundo. Y yo era feliz y era niño. Yo nunca debía haber crecido, aunque me quedara enano. Ay, Dios mío, ¿qué sería ella si me viera en estas fallas? ¡Qué vergüenza, Dios mío! Ayúdame, Dios mío. Ayúdame a ser hombre. Dame fuerzas para luchar contra la vida. Hazme sentir un ideal. Hazme sentir ambiciones. Y te prometo que yo pongo el resto. Lucharé. Trabajaré. Ya está, jurado. Desde mañana soy un hombre nuevo. Yo seré el que... Hágame el favor de salir. Un momentito, estoy platicando aquí con el señor. ¿Qué?
pero... Él fue. ¿Pero él fue qué? Que le robó su bolsa a la señora. ¿Cuál bolsa? La mía negra de charol que me regaló mi hijo el mayor. No se haga. Pero yo ni conozco a su hijo. Este era el único que estaba junto a mí. Y mientras yo rezaba por el alma de mi difunto esposo, mi bolsa se la llevó este condenado. Mire, que reviva su difunto esposo si yo le agarré la bolsa. A mí que me registre. Ese truco es viejo. Ya le pasaste el cuerpo de delito a tu compañero. ¿Cuál compañero? Vamos, pícale. Por favor, no me jale, hombre. Acabo de jurar que voy a ser buena persona. Hubiera sido hace un ratito ni hablar, pero ahorita me voy a persignar. Cuando uno quiere, ellos no quieren. Y cuando ellos quieren, uno no quiere. Y yo soy inocente. Y desde hace un rato muy respetable. Pues, ¿qué es esto? ¡Ay, madre de mi alma! ¡Qué barbaridad! ¿De dónde vine a...? Tantos años que voy a ser honrado. Para que por un ratito de calumnias me arrojen uno al vil arroyo. Eso no es justo. Uno no es hombre de la calle. Uno es un hombre respetable. Hombre de bien. De harta satisfacción. ¿Cómo se metió aquí? Eso es lo que yo quisiera saber. Ande, vamos con el patrón para aclarar esto. Pero, ¿el dinosaurio este? A lo mejor usted es un ladrón. ¿Usted también? La señora esa que le robé la bolsa. ¿Ahora usted qué le robé? ¿Un elefante? ¿No puedo con él? ¿Un león? Y usted suélteme. Todos me humillan, todos me escupen, todos me traen como trapeador. Pero se acabó, ¿no yo? Se acabó. Anoche juré, lo que a ustedes no les importa, pero lo juré. Y ahora me tienen que respetar, porque desde ahora soy un hombre. ¿Y antes qué era, joven? ¿Una mujer? ¿Lo operaron? Era un niño, pero anoche
Anoche crecí 20 años de un jalón. Sí, sí, por supuesto. Entiendo. Hay noches muy largas. Siéntese, cálmese. Pero no va usted a creer que estoy loco, ¿eh? No, ¿qué va? ¿Verdad tú? Ni quien lo piense. Tranquilito, tranquilito. Llámate al domador. ¡En garrote se me hay! Y usted entiéndame. Crecí 20 años, pero en carácter. ¿Así que no está usted loco? ¡No! Pues entonces a ver si me va pagando los destrozos que hizo. Pues a ver si me va usted soltando, porque ¿con qué le pago si no tengo? Pues entonces lo voy a mandar a la cárcel. Pues entonces menos le pago. Pues entonces, ¿qué quiere que haga? Pues que me dé trabajo. ¿Qué sabe usted hacer? Sé cantar. Vagabundo feliz. Soy un vagabundo feliz. Vagabundo feliz. Non turulín turun tum. ¡Sé bailar! Ya. No interesa. Esto es un circo, no una carpa. Entonces, soy trapecista. Ya tengo. Soy domador. Ya tengo. Equilibrista. Ya tengo. Gerente. Que al que trabaja, Dios lo ayuda. Será cierto, quién sabe, así será. Pero aquí estoy suda que suda, camellando, trabajando de verdad. Aunque el trabajo es un relajo, yo laboro, le atoro con tesón. Como soy macho, no me rajo, y el trabajo es ahora mi ilusión. Trabajando la vida es más chicha, pues se tiene colchón y salchicha, y hasta puede tener si un amor. ¿Cómo anda ahora este mundo? No se puede vivirlo de holgazán. Ya no costea ser vagabundo y en la vida es preferible trabajar. Por eso vivo tan contento y con el tiempo dinero yo tendré. No viviré ya más del cuento y ahora espero solamente un querer. Le voy a partir la cabeza al tipo ese para que aprenda a no despertarme. No armes tanto escándalo. Si me encuentran contigo, me corro. ¡Pues lárgate! ¡Pues no me da la gana! ¡Ah, sí! ¡Sí! Si no te tengo miedo, chiquito. Mira, te voy a enseñar a tenérmelo. ¡Ay, sí, mira! ¿Vieras cómo tiemblo? ¡Mira! Y el trabajo es ahora. ¡Suéltame! ¡Cobarde! ¡Mantenido! ¡Así serás bueno con una mujer! ¿Por qué no te pones con un hombre? ¿Por qué no me hacen enojar como tú? ¡Anda! ¡Anda! ¡Suéltame! ¡Mi patasilo! ¡No le pegue mi patasilo! ¡Ahorita me lo bailo como al toro loco! Y ahora este loco. No sé. Pégale más. Dijo que se metiera. ¡Venga por meterete! ¿Por qué se mete en nuestros asuntos? Pero, ¿ya no te acuerdas de la chiva? ¿Cuál chiva? La que fue tu novio. Yo nunca fui novia de ninguna chiva, ¿lo oye? ¡Ya no me pegues, Teresa! Hacía muchos años que nadie me llamaba así. Y no quiero que nadie me lo vuelva a llamar. No soy Teresa. Soy tu Maloa. Bailarina exótica y nací en Hawái. ¿Cuál Hawái? Texcoco, Distrito Federal. Y te decían la Patasilo. Y yo fui tu novio casi una semana. ¿Te acuerdas? El toro loco te jaló las trenzas una vez. Y yo te defendí. Y tú me diste un beso. Y luego te pusiste roja, roja. ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas? ¿Cómo me hubiera gustado ser esa patas de hilo? Pero no lo soy. ¡Que no lo olvides! ¡Ay, ay, mamá! Ay. Shh, no te asustes, ven, tenemos que hablar. Y mamacita murió. Entonces yo me fui del pueblo. No volví a ver a mi patasilo.
Desde entonces me quedé solo. Sin nadie que me quisiera. Nadie. Pobrecito. ¿Cómo ha sufrido? Pobrecito de mí, ¿verdad? Me da una lástima. Me tengo una tristeza. Ya, a ver. Eso es. Así. Necesito que seas fuerte, porque tus horas de sufrimiento han terminado. No sé si hago bien al decírtelo, porque voy a traicionar el secreto de una mujer enamorada. ¿Enamorada? Sí, de ti. ¿De mí? ¿Qué harías tú si tu Maloa fuese efectivamente Teresa? ¿Qué? Que tu corazón no te engañó. Ella es Teresa. Sí, estaba seguro. Diosito me hizo el milagro, porque apenas anoche se lo pedí, que me diera un ideal, que me diera una ambición, y ¡zas!, las dos cosas de un jalón. Porque yo nunca he querido a otra mujer más que a ella, a Teresa. Pero, ¿por qué se negó? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque aún te quiere, pero ya no es digna de ti. ¡Escupa esas palabras o lo mato! ¡Calumniador! ¡Ella siempre ha sido una santa! No soy yo el que lo dice. Es ella quien lo cree. Claro que es una santa, pero la vida la ha obligado a trabajar así. Por ello se siente manchada, envilecida. Pero, tú sabes, ahora baila un poco escotadita. Pobrecita. Pobrecita, y con el frío que hace. Más frío hay en su alma. El pudor la martiriza. ¿Comprendes ahora por qué se negó? Hizo mal. Orgullosa debería de estar. Ha sabido luchar contra la vida sin mancharse. Eso la glorifica, la purifica. Por eso la quiero ahora más que nunca. Teresa, Teresa. ¿A dónde vas? Voy a buscarla para echarme a sus pies. No, respeta su dolor y su vergüenza. Entonces, ¿qué hago? Esperar que ella misma te llame. ¿Y si no me llama? Yo la convenceré. Me quiere como a un hermano. ¿Eso harás por mí? Te lo juro. Gracias, gracias. ¿Te puedo llamar cuñado? Hermano. Hermano. Y cuenta que mi vida desde ahora es tuya. ¡Hércules! ¡No lo mates! ¡Suéltalo, no lo despedaz! Pero me quieren decir qué es lo que pasa aquí. Van y me chismean que este te pegó. Yo, que te conozco, me vine volando para salvarle la vida a este y resulta que están a punto de darse un beso. Patrón, tenga la bondad de no burlarse de un sentimiento tan noble como es el de la amistad. Aquí la Chiva y yo somos más que amigos. Somos hermanos. No fue mi intención ofenderlos. Disculpen. Pero usted ya se me está largando a limpiar las jaulas. Sí. ¿Ya? Pues sí. Y convénceme, el hermanito. Desembucha, ¿qué te traes? ¿Cuánto debes? Ya lo sabes, 125 mil. Y si no los pagas para el mes entrante, te embargan el circo, ¿no? Y como no tengo con qué pagarlos, me lo van a embargar. ¿Quién sabe? Yo lo sé. A no ser que un milagro nos salve. El milagro que acaba de salir. ¿Quién? ¿Ese? Vale en oro más de lo que pesa. ¿Me vas a decir que es un millonario disfrazado? Tan disfrazado que ni él mismo lo sabe. Déjate de adivinanzas y habla en plata. En oro voy a hablarte. Nomás espérate un poco. Déjame primero convencer a Teresa de que su nombre es muy bonito. Ya me veo de noviecita santa del mugroso ese. Pero pidiéndomelo tú, pues, ni modo. No te vas a arrepentir. Ya lo verás. Vamos a ser ricos. Yo creía que se trataba de una broma. A ver. ¿Sacarle dinero a ese? Ni más ni menos. Pues como no tengo un diamante en la cabeza. Thank you.
que hiciste por andar tomando? Si nada más con dos copas de vino que tomes te pones ciego. Y deja de tomar, porque a la tarde no vas a poder salir a trabajar. Y un día de estos nos van a correr. ¡Ay! Muchacho del demonio, ¿qué no ves por dónde caminas? Sí, por encima de usted. Y no soy yo, hombre, soy mujer. ¿Qué vas a hacer, mujer? Hazte un lado. Ándale. Te digo, esta muchachita debería de tener ojos en las patitas. Te felicito. Ella te espera. ¿Cuándo? Ahorita, en este momento. ¿Ahorita? Sí. Ya no la hagas sufrir más. Toda la noche se la pasó la pobre sin poder cerrar los ojos, esperando que amaneciera para poder volver a verte. ¿Qué pasa? Miedo. Tengo miedo. Tienes que ir. Anda, anda, haz un esfuerzo. Pero no estoy vestido correctamente. No tengo dinero, ni siquiera para hacerle un regalo. Unas flores. Yo te presto. ¿Cuánto necesitas? Pues no sé. Lo que se necesite para comprar un traje de príncipe para mí, con adornos azulados, y unas florecitas para ella. Toma, voy a comprar. Pistaches. Anda. Gracias. Gracias, hermano. ¿Y si me corren? No te preocupes. Yo le explicaré al patrón. Muchacho. Ya terminó la función. Tarugo que no viene. Y yo que no aguanto las ganas de echarme un buen trago. Teresa no sabe tomar, así que tú te aguantas. ¡Dámela! ¡Escóndete! ¡Ahí está! ¡Corre! Adelante. Buenas. Buenas. Buenas noches. Digo días, unos días. Adorado, por fin has venido. Ven a mis brazos y bésame. Adorado, ven a mis brazos, por favor, y bésame. ¿Qué? ¡Ven, idiota! No, pero no es decente que entre un hombre solo al camerino de una mujer sola. La gente podría murmurar, y con razón. Tiene razón. La gente es tan mala. Mejor me voy, ¿verdad? ¡No! Tantos años creyéndote perdido, y ahora que te encuentro, ¿quieres irte? ¡No! ¡Ven! Sí, sí. ¡Ven! Sí, sí, me iba a salir para platicar desde allá afuera. No, ven. El mundo nada me importa. Que diga la gente lo que quiera. No, no, no. ¿Sí? No puedo. Es que tengo que salir. Es lo decente. Por favor, ven a mis brazos. Ven, ven, querido. Estréchame, abrázame fuerte, fuerte. Pero, y bésame, bésame. ¿Eh? Bésame, o sí. ¿Eh?
Ay. ¿Por qué me huyes? ¿Es que ya no me quieres? No, sí te quiero. Te adoro. Te quiero. ¿Dónde está el toro? ¡Vete al toro, loco! Dime que me quieres. Te quiero. ¿Y no te me vas a declarar? Sí. ¿Quieres ser mi novia? ¡No! ¿Va? ¿Y ahora? Pues primero que yo y que tú. ¿Y ahora por qué no? Porque tengo miedo. ¿Miedo a quién? A ti. ¿A mí? A ti, a tus besos. Eres un seductor. Nunca nadie antes me había besado. Y tú en un momento, con esa mirada de fuego que no sabría resistir ninguna mujer, con esa voz que enloquecería a todas, con esos besos fatales que parecen llamaradas del infierno. Has hecho de mí lo que has querido. Eres un Don Juan. Por favor, por favor. Por favor, Patitas, dilo. Sabes, perdóname. Yo nunca había besado a nadie. No sabía de la fuerza de mi mirada, ni del poder de mi voz, ni mucho menos que mis besos fueran infernales. Pero te juro que si aceptas ser mi novia, no volveré a mirarte, ni a besarte, ni a hablarte, hasta que no seas mi esposa. Gracias. Entonces acepto. Puedes besarme. No, no. Podría desintegrarte. Mejor te beso hasta que no seas mi esposa. Me tengo miedo. Me voy. Toma. ¿Y ahora qué? Ahora, hacernos ricos. La idea es esta. Asegurar a ese tarugo en 200,000 pesos. ¿Y para qué? En un circo, es muy fácil que pueda sufrir un accidente mortal. ¿Pero qué compañía querría asegurar en 200,000 pesos a un pobre diablo como él? A un pobre diablo como él, no. Pero a tu socio, sí. ¿Mi socio? ¿Cuál socio? Bueno, pero si a él no se le antoja asegurarse. ¿Tú crees que pueda resistir los ruegos de su adorada noviecita? Créame que lo felicito. Ha hecho usted la mejor inversión de su vida para garantizarse una muerte tranquila. Este seguro doble total que usted ha suscrito, en los próximos 5 años le dará 4,885 pesos. En los siguientes 10 años, 8,388 pesos. Más los intereses, una finísima corbata y un juego de pluma, fuente y lapicero. Pero si se muere luego. Ah, si tiene esa suerte, entonces le entregamos 250,000 pesos en efectivo. Un ramo de gladiolos tamaño gigante. Además, nuestras condolencias muy cordiales y un feliz viaje. ¿Abur? Abur. Ahora sí podemos casarnos cuando tú quieras, querido. A mis brazos, socio. Socio. A mis brazos, hermano. Hermano. Vayan a divertirse, palomos. A hacer planes. Gracias, socio. Gracias, hermano. Vamos, fiancé. A divertirse, que la vida es corta. ¡Y tan corta! ¿Me mandó llamar? Sí. ¿Está tu abuelo contigo? No, ¿por qué? Entonces es verdad. ¿Qué? Me acaban de avisar que lo atropelló un camión. Dios mío.
Se lo han de haber llevado a la Cruz Roja o alguna delegación, si quieres ir a buscarlo. Con usted, ¿por qué no desfila? Mi nieta, ¿dónde está mi nieta? No ha llegado. Pues si no llega para cuando yo anuncie su número, queda despedida. ¿Quién? ¿Bonita? No ha de tardar. ¡Nada! ¡De patitas en la calle! No más, eso me faltaba. Pobre chamaca. Y pobre del abuelo también. Si yo no tuviera que ir a trabajar, tomaría su lugar para que el patrón no la corriera. Pero ni modo. Pobrecita tan simpática. Sí. ¿Y si tú...? No. Es muy peligroso. Eso solo un héroe lo haría. Bueno, hasta la noche y te portas bien, ¿eh? Adiós. Con ustedes, el gran jefe indio Pluma Blanca. ¡Rey de los lanzadores de cuchillos! Y sirviéndole de blanco, su nieta, la intrépida, indómita y bellísima princesa Shaskewana, que traducido quiere decir... pétalo estremecido como ala de chuparrosa.
Vesta se salvó. Pero mañana ordenas. Los tirantes. Ay, mejor no veo para abajo. ¿Cuáles son los tirantes? ¡Los que sostienen el trapecio, animal! Los que sostienen el trapecio, animal. Los que sostienen el trapecio, animal. Ya. Pobrecito, qué susto has pasado. Sí. Ay. Pero pudiste haberte matado. Pero, ¿por qué arriesgaste tu vida por mí? ¿Por qué? ¿Por qué crees? ¿Será porque me he enamorado como una tonta de ti? Pero si tú eres una niñita. ¿Crees?
Perdóname. ¿Qué puede importarte el perdón de una niña? No, no, tú no eres una niña. Eres una mujer y muy bonita. Perdóname, estaba ciego. Ciego, ciego. Pero qué bien viste a Teresa, ¿verdad? Bueno, es que la veo desde que éramos chiquitos. No tengo ojos para ver a nadie más. Ni siquiera para ver si ha cambiado o no. No creas, poco a poco he notado que ha cambiado algo. Es que ha sufrido mucho la pobrecita. Me da una lástima. ¿Pero la quieres? Pues creo que sí. La he querido desde chiquitos. No tengo por qué no quererla ahora. Es mi patita de hilo. Ahora sí creo que estás ciego. Porque si esos ojos te sirvieran de algo, yo hubieras visto desde el primer momento que la patita de hilo que tú quieres no existe ya. La mató la bandida esa que tanta lástima te da. Bonita, te prohíbo que digas eso. ¡Lástima! ¿Qué? ¡Lástima! ¡Lástima la perdida esa! Y eso quiere decir que no la quieres. Yo nunca podría tenerte lástima a ti, ni tú a mí. O dime, a ver. Yo, pues... ¿Con qué derecho la insultas? Con ninguno. Pero no soporto que la perdida esta se burle de ti. Te engaña con Hércules. ¿Qué dices? ¿Que me engaña con...? Lo que pasa contigo es que eres una calumniadora. Hércules es mi hermano, es mi amigo. Y ella... Te prohíbo que me vuelvas a hablar. Y que te metas en mis cosas. Y que me vuelvas a salvar la vida. No tienes ningún derecho. Tú sí que eres un niño, niño, niño. Niño. Respetable público, para celebrar esta última noche del año, la empresa se complace en presentar a ustedes, si no el espectáculo más grande del mundo, si el más sensacional de todos los tiempos, que les hará recordar a todos el circo romano. ¡El acto de los leones! Señoras y señores, esta empresa desea a ustedes muy feliz año nuevo. A ver, muchachos, jalando parejos, ¡va para arriba la red! ¡Jálale de aquel lado! ¡Más subida de este lado! ¡Aprieta ya y beso! ¡No se vayan a salir los leones! ¡Púrense, muchachos, que va a empezar la hora! Muévanse, muévanse. Apurado. Hola, socio. Listo todo. Ve a revisar los amarres del interior. Pero ponte mejor este saco. Va más de acuerdo con el acto. Ay, tiene barbitas. Sí.
Dios mío, señor. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, Diosito santo! ¡Quétenmelos de encima, por favor! ¡Ya no puedo más! ¡Ya estoy muy cansado! ¡Ay, yo aquí me voy a morir! ¡Ustedes congelados! ¡Que no creen que es broma! ¡Auxilio! ¡Socorro! ¡Gendarmes! ¡Por favor! ¡Ay! ¡No puedo más! ¡No puedo más! ¡No puedo más! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, Dios mío! Cuando llegues, lances de golpe y sales volada. Ahora, poco a poco. No te asustes. Es que tiene sueño y bostezó. Síguele, síguele, bonita. Síguele. ¿Ya? ¿Ya abriste? Síguele, síguele. ¿Ya? ¿Dime ya? ¿Ya? ¿Ya? No le dije que no me salvara la vida. Pero si tú me la salvaste a mí. Es que... si te han comido. Yo me muero, mi vida. Es que tú y yo... te quiero. Tienes que enseñarme a respirar mientras te beso. Por poco y me ahogo. ¡Dios mío! ¿Qué he hecho? Soy un adúltero. Un vil seductor. Un hombre de la calle. Yo no tengo derecho a quererte. Pero el caso es que me quieres. Y yo a ti. Pero por mi culpa. Porque se me olvidó la fuerza de mis ojos. Y el poder de mi voz. Y mis besos infernales. Bonita. Estás perdida. Joder. Alguien le jugó a hacer una mala pasada. Sí. Huela. Pura vaca cruda. Carne. Esto fue premeditado. Primero tuvieron el cuidado de dejarme fuera de combate. Mire. Voy a dar parte a la policía. Hércules. Y mi socio. ¿Y tu novia? No, ella no. Ella me quiere. Ella es otra víctima mía. Como tú, no supo resistir. ¿Cómo va a querer asesinarme? Lo que pasa es que tú estás celosa porque ella me adora. ¿Tú crees? Haz una prueba, ándale. Las que tú quieras, yo le tengo fe. ¿Qué quieres? ¿Que se suicide por mi amor? ¡Se suicida! No, mi vida. Mira, ve a verla. Y mientras yo voy... ¡Ay! ¿Te asusté? No. Pero es como... ¿cómo te apareciste tan de repente? ¿Qué pasó? A mí nada. Ya ves, pero pobre Hércules. ¿Pobre? ¿Pobre por qué? Pues sabes, nadie se lo explica. Pero yo iba
a entrar a la jaula de los leones cuando él se me adelantó. Se cerró la puerta, se quedó él adentro, se le echaron los leones encima, una pierna por acá, una mano por este otro lado, la pechuga por este laredo, los salones más para allá. Pobrecito, pobrecito, qué atascón se dieron los leones. Qué barbaridad. Te horroriza pensar que pude haber sido yo, ¿verdad? Qué bueno que fue él, ¿no crees? Qué bueno que fue él, ¿verdad? Hubiera preferido que murieran una docena de idiotas como tú y no un hombre como él. ¡Asesino! ¿Qué dices? Tú eras el que tenía que morirse. ¡Tú! Para que él y yo fuéramos felices con el dinero de tu seguro. ¡Teresa! ¡No seas payasa! Ya se descubrió todo. Ahí viene la policía. ¡Levántate! ¡Vámonos! Ni modo, si te cargo me alcanzan, te amolastes. Llévese eso. Que se amuele. No me gusta ver basura tirada en mi circo. Pues recógela tú y suéltame. Es que si no se la lleva, no tengo que salir de aquí. ¡Quieto! ¡Ay, Dios! Si no he hecho nada. Ya su cómplice confesó todo. ¡Jálale! Traidor, soplón. Tú, idiota, miren la que me has metido. ¡A callar! Y ya para variar, hagan algo bueno. ¡Cárguen ese angelito! ¡Ándale! ¡Vamos! ¡Vamos! Pobrecito de mi niñito. ¿Ya ves cómo tenía yo razón? Niñito. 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 ¿Qué te puede importar el perdón de un niño? No, tú no eres un niño. Eres un hombre y muy guapo. Sí, como Teresa, ¿verdad? Mentira lo de la fuerza de mis ojos, lo del poder de mi voz y lo del hechizo de mis besos infernales. ¡Cábulas, cábulas, cábulas! No, mi vida, yo sí te quiero. Palabra. Yo también te quiero. Si no lloro por lo de Teresa, lloro porque toda mi vida he sido un animal. Y el único que no se había dado cuenta soy yo. No, mi vida, pero eso fue antes. Hoy, año nuevo. Año nuevo. Vida nueva. Todo nuevo. Empezaremos de nuevo. ¿Te quieres casar conmigo? ¡Feliz año nuevo! El padrón. Año nuevo, vida nueva, vamos todos a gozar y a olvidar al que se ha ido y a mandarlo a volar. El que viene estoy seguro que sin duda nos traerá más amigos, más amores, más platita para gastar. Año nuevo, vida nueva, año menos, año más. Más preguntas al futuro, más problemas, ¿qué más da? Año nuevo, vida nueva, año menos, año más. Más preguntas al futuro, más problemas, ¿qué más da? Año nuevo, vida nueva, vámonos a divertir, que esta noche es de alegría y de noche para sufrir. No queremos bombas H ni más guerras que llorar. Hoy queremos melodías y canciones pa' cantar. Año nuevo, vida nueva, año menos, año más. Que se vaya el año viejo, que se vaya a volar. Año nuevo, vida nueva, año menos, año más.
viejo, que se vaya a...